Хӑратӑп, хӑратӑп! Мӗн пулчӗ ку? Пулӑшӑр, темскер пысӑк та шӑв-шавлӑ япала килет. Ан хӑра, ку вӑл ҫӗнӗ кӑларӑм. Яш чух, ҫамрӑк чух. Тинех ҫамрӑксем валли ятарлӑ кӑларӑм тухать. Сентябрӗн 29-мӗшӗнче 18 сехетре пулать. Мӗнле интереслӗ! Культура, Спорт, Юрату вучахӗ. Мода, ӑсталӑх. Пуҫарулӑх. Ҫӗнӗ хыпарсене пӗлсе тӑрар, пурнӑҫ таппине туяр.